Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Чӑвашкасси ялӗнче тӑван халӑхӑн авалхи йӑли-йӗркине упрас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Мӑнкун-и, Ҫимӗк-и, Учӳк-и, чӑн чӑваш мешехине ӗлӗкхиллех тытса пыраҫҫӗ кунта. Чӑвашкассин кӑҫалхи ял уявӗнче манӑн ӗҫтешсем те пулса курчӗҫ. Авалхи хутсем тӑрӑх Чӑвашкасси ялӗ 1600-мӗш ҫулсенче пуҫланса кайни паллӑ. Унччен ҫак тӑрӑхсене тискер уй-хир тенӗ. Пӑлхар патшалӑхне аркатса монгол-тутарсем пур ял-хулана тӗп тунӑ. Тӗрлӗ халӑх ҫарӗсем вырӑс патшалӑхне кӗрсен вара кунта та ҫӗнӗрен ялсем йӗркеленме пуҫланӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн чӑваш ялӗсенче чиркӳсем ҫӗкленнӗ, халӑх авалхи тӗнне манса Христос вӗрентӗвӗпе пурӑнма пуҫланӑ. Историрен ҫакӑ та паллӑ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев та темиҫе хутчен килсе кайнӑ иккен Чӑвашкассине. Чиркӳ тӑвас пирки сӑмах хускатсан пӗтӗм ял хирӗҫ пулнӑ ӑна. Шкул уҫас тенине вара ырланӑ. 1878-мӗш ҫулта хресчен ҫуртӗнче миссионер шкулӗ уҫӑлнӑ. Чӑвашкассинчи йӑхташӑмӑрсем вара паян кунчченех мӑн аслашшӗсен йӑли-йӗркине тытса пыраҫҫӗ. Эй, Аслӑ Турӑ, пире малашне те хӑвӑн ҫуттупа ҫутатса тӑр. Пурнӑҫра тӗрӗс ҫул кӑтарт. Атте-аннерен, ваттисенчен писме ан пар. Чӑвашкассинче ӗлӗкрен виҫӗ йӑх ҫыннисем тӗпленсе пурӑнаҫҫӗ. Тархан йӑхӗ, Шинкарай Лашман йӑхӗ тата Эльмендюк йӑхӗсем. Ялти шурсухалсем кӑна мар, ҫамрӑксем те йӑла-йӗркене пӑсмалла мар, теҫҫӗ аслисем. Вилнисене асӑннӑ чухне те тӗрлӗ йӑх ҫыннисем хӑйсен тӑван хурӑнташӗсемпе пурте пӗрле пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир вӗсене асӑнатпӑр, вӗсем пире ан асӑнччӑр теҫҫӗ. Ҫӳлти Турӑран сывлӑх ыйтаҫҫӗ, пирӗштирен вара телей. Ачи-пӑчине ӗҫлесе ӳсме сунаҫҫӗ. Пурнӑҫӗ ҫӑмарта пек яка пултӑр тесе пехиллеҫҫӗ. Йӳҫӗ ӗҫсе тутлӑ калаҫмалла пултӑр. Кӗтӗвӗн пӗр вӗҫӗ картара, тепӗр вӗҫӗ шыв хӗрринче пултӑр. Чӑвашкассине пуҫарса яракан виҫӗ чӑваш йӑхӗ пӗртӑван хурӑнташ пек туслӑ пурӑнтӑр тесе нумай пулмасть ял ҫыннисем асӑну палӑкӗ лартнӑ. Кунтан инҫех те мар аслисем те, яшсемпе хӗрсем те, ача-пӑча та ӗмӗтленни чӑна тухтӑр тесе ятарлӑ йывӑҫ ҫине хӑюсемпе алшӑллисем ҫакаҫҫӗ. Пирӗн ӗлӗкхи вӗсем йӑлара мӗнле тунӑ, вӗсене кӑтартса пымалла. Ҫамрӑксем, основном ҫамрӑксем манса ан кайччӑр тесе ҫавна. А ку вӑл пиртен кана килме вӑл чӑвашсене, ку ӗмӗт кантри теҫҫӗ, ҫыхнӑ йывӑҫ ҫине ҫыхаҫҫӗ. Пирӗн пирӗн ялсенче вӑл салтака ӗлӗк нумай ҫулакан, 25 ҫулакан чухне нухрата мӗн тунӑ, алшӑлсем ҫыхса хӑварнӑ мӗнсене ял пуҫне хӑш-пӗр ҫӗрте вӑна Путинск районта та пур, йӑласем пур, ытти, ытти халӑхсенче те пур. Йӑх-несӗлсен йӗркисене ҫирӗп тытса тӑракан чӑваш ялӗсем халӗ ҫӗр ҫинче нумаях та мар. Чӑвашкасси вара ятӗнче кӑна мар, кулленхи пурнӑҫра та авалхи хӑватсен вӑйне упрать. Халӑх кун-ҫулӗ хӑй ӗмӗтленнӗ пекех таса та вӑрӑм пуласса шанать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Олег Цыпленков.